Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Regering Granlanti pristeri a National Risk Assessment Rapport fu mangayu ala sma kan leisi. Presidenti Santokhi tra dei sori nyunsuman langa nanga bradi, hei nanga dipi ini wasi moni afersi fu wi kondre. Granlanti e go lasi sribi a wansi fu tapu wasi fu takru moni. Presidenti Santokhi e bribi tranga dati tapu mafia ondrogron, anti-money laundering. Presidenti Santokhi e bribi tranga dati tapu fu mafia ondrogron, anti-money laundering kan krin wi fesi, wi anu, wi heri libi, wi ekonomia, so meki Sranan kan knapu letopo a dyen mindri dorosei kondre. Srefidensi Dei e doro. 25 november Sranan 46 yari. Sudati, skowtu, duane, sipiri, ala korpsu di e hori gon e sreka den links, twee, drie, vier fu presiri a pipel na prodewaka Srefidensi Dei di e kon. Bifo den miti ini a oefening alamala makandra, dan ibri korpsu ben bigin hari grati den eigi waka. Inspektoro Milton Kensmil sabi dati a wansi ai go span nanga Srefidensi prisiri sma, den man fu en e go sori san den kan. Soleki na ala sei den sektor, den pisi fu tiri a kondre, dan sosrefi zorgsektor, gesontafersi, datra atoso yepi e go abi fu waka wan tra fasi. Ala uku fu zorgsektor e go luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, a so presidenti Santokhi broko a nyunsu na DNA. Open-end financiering e go tapu, o san e go opo wi sa yere, ma a marki de fu meki borgu tan gesontu, presi fu dresi sma te den kon siki, efu kisi mankeri. Healthy lifestyle, wan gesontu libi fasi, sa de a fraga fu wi libi makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.